Best for Soil, mulla tervis, praktiline teave. Tere, mina olen Saskia. Terve muld on hea põllukultuuride tootlikkusele ja kvaliteedile. Asume siin Swifterbantis, kus tehakse ettevalmistusi haljasväetise külvamiseks. See on üks võimalus, kuidas mulda muuta ja hoida tervena. Mulla tervis on mulla võime tulla toime tekkivate haiguste ja kahjuritega ning hoida nende populatsiooni tase piisavalt madal, et kultuurid ei kannataks kahju. Terve mulla ökosüsteem sisaldab rikkalikku bioloogilist mitmekesisust, piisavas koguses mulla orgaanilisi aineid, mikroorganisme, nematoode, lülijalgseid ja vihmausse. Peamised mikroorganismid on bakterid, seened ja algloomad. Eriti rikkalikult leidub neid taimejuurte läheduses, kus nad toimivad mitmel viisil. Mulla orgaaniline aine on produktiivse pinnase alus. See võimaldab mullas rohkem aktiivsust ja mulla elu mitmekesisust, mis omakorda stimuleerib mulla protsesse, mis soodustavad tervislikke põllukultuure. Orgaaniliste ainete poolt stimuleeritud mulla mikroobid võivad alla suruda patogeensed mikroorganismid, vabastada mineraalseid toitaineid ja parandada mulla agregaatide stabiilsust. Parim viis mulla orgaanilise aine suurendamiseks on lisada juba stabiliseeritud orgaaniline aine, nagu näiteks komposti lisamine mullale. Paljud põllumajandustavad võivad aidata mulla ökosüsteemil optimaalselt toimida ja mulla tervist parandada. Mida rohkem tavasid ühendatakse, seda suurem on potentsiaalne mõju mulla tervisele. Ennetavad tavad, näiteks vahekultuurid, soodustavad mullale kasuliku elustikku, mis omakorda aitab kaasa tervislike põllukultuuride kasvule. Siin näeme head näidet kahe kasuliku tava kombinatsioonist, vahekultuurid ja mulla anaeroobne desinfitseerimine, AST. Kattekultuure, näiteks Itaalia raiheina, võib mulda lisada näiteks mulla orgaanilise aine kogumiseks ja mulla struktuuri parandamiseks. Kombineerituna mulla anaeroobse desinfitseerimisega muutub mulla keskkond ajutiselt anaeroobseks. Teatud mikroorganisme stimuleeritakse kasvama ja anaeroobsetes tingimustes toodavad nad aineid, mis on pärssivad või mürgised mitme mulla kaudu leviva kahjuri ja haiguse jaoks. Sel viisil vahekultuurid teevad kättesaadavaks toitaineid ja suurendavad mulla orgaanilise aine sisaldust, samal ajal kui muld desinfitseeritakse läbi AST. Solarisatsioon on sarnane tehnika. Solarisatsiooni käigus kaetakse pinnas päikese kiirguse püüdmiseks plastkilega, kuumutades mulla temperatuurini, mis tapab haigused ja kahjurid. Biosolarisatsioonis suurendatakse protsessi kiirust orgaanilise aine või komposti lisamisega. Mõistes mulla ökosüsteemi ning seda, kuidas pinnapealsed ja pinnaalused praktikad neid mõjutavad, saame parandada mulla tervist lõigates kasu nende toimemehhanismidest.